croeso nôl at ni Prynhawn da, di Gwener. A da ni, wel, dwi yma fo'r ddwy Lisa. A da ni'n cael Spanakopita. Da iawn! Oedd hwnna'n iawn, dweud? A mae hwnna'n swnio'n roigaidd i fi, mae'n swnio'n ysgafn ac yn hafaidd. Mae'n hoff fwyd ni, falle groigaidd. Wedig ti, Lisa. Mae'n mor ffres. Amser hyn o flwyddyn, wrth gwrs, os oes ti gwydr gyda chi, mae'r tomatoes a falle'r cucumbers, defnyddiwch beth sydd gyda chi, llwch chi mewrywio'r salad, ond dewn ni nôl at y salad nes ymlaen. Wait, did Leicester y salad, y blwm, dyn ni'n destyn nhw wrthos betha, tomatos. Mae'n air cymleth i ddweud, ond y gyd yw pei gyda ffilo, sbigoglis a fel arfer feta, ond gallwch chi ymrywio'r cynwysion i fod yn onest. Fan hyn, fi di dechrau'r broses gyda'r ffilo, ond cyn bod ni'n mynd mlaen at hwnna, fi hefyd wedi to wilt yw e'n Saesneg, sa'n ma beth yw e'n Gymraeg, ni wedi twymo... A dim gwywo, o'n i'n mynd i weid gwywo, mae hwnna'n air gwell. Ac nag eich chwysu yw e, na gyd wedi gwneud, wedi dyferyn o ddŵr yn y gwylod, a fi wedi dod i llwyth o sbigoglis, gredwch chi... Gair da yw e, sbigoglis. O, mae yn dweud. Di angen mynd yn ddim yn da. Odi, na beth o'n i'n mynd i ddangos, fi wedi dod i llwyth mewn fyna, sef ail bag fyna nawr, fi jyst mynd i adael fydd y stem yn gwywo yr dail a mae'n mynd i fynd yn ddim. A wedyn, wel, newn ni'r llenwad... Dim byd ar hyn o bryd, na, just wrth ei hunan. A wedyn mewn i fowlen fan hyn, fi'n ddod i un wy. Hwna fydd yn dala'r cyfan at ei gilydd. A wedyn mae 'da fi doi beth fan hyn. Defnyddiwch ta pa gaws sy gyda chi. Mae'r bach o ricota gyda fi, achos oedd e gyda fi yn yr oergell. A fi wedi defnyddio caws meddal, a oedd e'n digwydd bod yn un gyda garlleg fi'n credu, a perlysiau rhywbeth fel yna. So mae hwnna'n ffain. Os mae hwnna wedyn yn rhoi fwy o flas mewn y fe to. A ni'n mynd i roi troiad bach i hwnna. Dwi ddim yn cymysgu'n dda iawn, ond os ddim gwahaniaeth. A wedyn fan hyn gallwn ni ychwanegu bach o halen falle, bach o bybur, wedi bybur du neu bybur gwyn y tro. A just cyfuno'r cyfan, cysgymen a gallwch chi. A wedyn ni'n mynd i adael hwnna tra'n bod hwn wedi gwywo. Mlaen at y sbigoglis, neu symud hwnna os y ffordd o bod y camera'n gallu gweld. Mlaen at y ffilo, fi wedi gwneud 2 pisyn yn barod fan hyn er mwyn arbed amser, so mae hwnna wedi wneud. Mae hwn wedi gwneud... Na, ge. Os oes amser dych chi'n gwneud ffilo, dewch chi weld fi. Job gyda fi chi. Na. Mae mor hawdd i brynu, yn dweud, mor fel... Wel, ti'n gweud na, mae yn hawdd i brynu, os chi'n gallu cael gafel yno fe. Goffes i fynd i 3 siop o'r yma, gwahanol i drial cael. Fi'n credu falle bod e mewn ffasiwn ar hyn o bryd. Felly, na gyd dwi'n gwneud fan hyn yw dod i gorchuedd bach tenau o fenyn drosto, a wedyn ychwanegu heinen arall dros y top. So mae 'da fi 3 fyna nawr wedi wneud wedi armenyn. So fan hyn, nôl at y sbigoglis, rydell bach bowlen, a fi jyst yn mynd i arllwys hwnna mas, mewn i fanna, a fi'n mynd i wasgu fe, heb wneud twll yn y rydell bach, ond i wasgu fe cymaint a gallai mwyn i'r holl hyn i fynd mor sych a mae'n gallu mynd. Os oes amser, gydwch chi gadwch e, a falle hyd yn oed defnyddio falle clwtyn sychu llestri neu kitchen roll, rhywbeth i gael sychu fel an. Ond sy'n mor amser... Reit ar ei benne fel? Ie, reit ar ei benne, jyst i gael yn signo'r dŵr na allan ohono fe. A ta beth fi'n geddol o ffindo da spinach yw bod fi ddim wedi defnyddio'r bag cyfan. So bydde ti'n gallu neud hyn, so wedi dechrau mynd off bach. O, ie, byddet. A ti'n mo beth, cyn hyn, fi wedi defnyddio lettuce, bag lettuce, neu weithio rocket, unrhyw beth gwyrdd sydd chi, sydd ar ddyn troi, fe ti'n gweud. Fel silage yn glo iawn. Sisiwn bach trwyddo fe fel yna i dorri fe'n fan, wedyn cymysgu'r cyfan yna at ei gilydd. Fi'n cadw hwn gyda llaw, stoc ffantastig ar gyfer swp. Bydde ti'n neud na gyda'r spinach yn boeth adre? Dim yn ddelfrydol, ond chymod beth, ddim lot o amser gyda ni. A os nag oes amser gyda ni offen hwnna, fe dewn ni nôl nes mlaen i wneud e. Fi jyst yn dod i hwn ar hyd, na phan nes i dorri'r darnau bach sbigoglis na, mewn i darnau bach. Ni'n troi hwn fel hyn, a wedyn mewn i'r tin ma, fi jyst yn mynd i orchu'r bach o olew, fe fod e ddim yn stico. A wedyn, i ni jyst yn cadw fynd yn neud y rholiau bach yma, a'i gosod nhw fel yna. Mae'n edrych yn od, fi'n gwybod, ond os chi'n gyfarwydd â Spanakopita, neu Spanakopita, ddwch chi'n gwybod, mae'n dod fel, mae'n disgwyl fel pei o sausages. So, ni jyst yn cadw fynd fel hyn, a ni'n mynd o amgylch y tin, a dyle 3 i fod yn ddigon i lanw'r tin. Mae hwnna wedyn yn mynd i'r ffwrn, am ryw hanner awr, tan bod y cyfan yn crisp neis, a mae gyda chi dish bach hyfryd i weini. A 2 layer o fil o pastry? 2 layer i bob un, ie. A jyst cadw fynd fel hyn, tan bod y tin yn llawn, gorchudd bach wedyn, lefa'r menyn gyda fi, dros y top fel hyn. Da ni'n llenwi fe wrth gwrs. O be, jyst menyn yw hwnna? Jyst menyn yw hwnna. Dwch chi ddod i bach o hadau dros y top, a wedyn hanner awr i 40 munud yn y ffwrn. A gych chi weld beth sy'n dod mas nes ymlaen. A nes ti'n rhoi ffeta yn hwnna? Na ddo.
Llwch chi'n neud y gyda neu heb feta. Llwch chi ychwanegu feta, ond chi'n beth, mae feta gyda fi yn y salad, so dyn ni'n moyn dwbl feta. Na, exactly. Oce, reit, lush. Dyn ni yn mynd i gael trio darn o'r... Spanakopita. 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 A ni ta ti'n sôn am y... O, mae'n gynnes. Odi, mae di oeri tamed bach. Ddim fel un? O, oce, sorry. A di hwn ddim cweit yn barod, ond rhaid jyst dangos i chi. Nes i gwpla fe ar ôl ni orffen gynne. Dwi ddim yn barod, ond chi'n gallu gweld sut mae'n mynd yn eiraidd, mae'r olew yn dod mas. A beth dwi wedi gwneud fan hyn nawr yw troi hwn mas ar blat, a wedyn rhoi y nôl ar ddisgwyl mwyn i weini fe. Felly mae hwnna'n mynd nôl mewn, achos ti wastad y moyn yn y dish ti'n cwca ne. Falle bod e ddim yn un pert, falle bod yr ymylon wedi trochi ac yn y blaen. So ti'n tipo fe mas, so fe upside down, a wedyn ti'n rhoi fe nôl ar blat i ti'n moyn. So dyma fe, a gobeithio, allwch chi glywed y crunch. Glywed y crunch. Os ych chi yn gweini fe yr ail diwrnod, dodwch chi nôl yn y ffwrn am 10 munud i ail cael y crunch yn ôl. A wedyn te mlaen at y salad yn gloi iawn. Fi di chwalu winwnsyn coch yn fyna. Llwyth o mint yn dechrau mynd i ben yn yr ardd nawr. Fi'n torri cucumber mewn i darnau. Chi moyn popeth yn fras a tua'r un maint, okay? So dyna'r cucumber yn mynd mewn. Fi'n mynd i ddod i'r olifau tywyll. Olifau gwyrdd, mae hynna wedi stwffio. A wedyn beth arall sydd gyda ni. Bach, pinsiad bach falle o halen dros y top bach o bybur. Wedyn olewydd da. Pidwch chi dod i olew llysiau fan hyn, ni moyn olew da. Achos ni moyn blas yr olewydd na'n dod trwyddo. Pidwch sgymfor hwnna, ie? Na, a wedyn, wrth gwrs, ni wedi dod i perlysiau ffres mewn, ond falle tyma bach, so hwnna'n dod mas, le mae'r thing. Bach o oregano sych. Stage fright o'na. Ie. Os fi'n neud oregano gia, sy'n gyd yn bod a defnyddio perlysiau sych, a wedyn just troi y cyfan fel yna gyda gwasgad bach o lemon, a gewch chi ddim byd fwy ffres a fwy hyfryd. Mae o'n mor flasus. Mae'n gorgeous. Cofiwch am yn cystadleuaeth ni i ennill y pecyn gyfan mae'r teulu. Dyma'r cwestiwn unwaith to. Sawl diwrnod sydd yn mis Awst? Efe 31 neu 301? A os chi moyn cystadlu, mae'n rhaid chi ffonio dim 8443 351244. Mae'n rhaid chi ffonio dim 8443 351244. Mi fydd y llinellau'n cael am 1 o'r gloch Prynhawn dydd Llun. Peidwch a ffonio ar ôl y llinellau gau, neu mae'n bosib y bydd rhaid i chi dalu am yr alwad. Am yr heolau llawn, e-bostiwch prynhawnda@dinopolis.com. Yum! Dod y fwyd efo ti. Do, sa'n ffwl. Be sydd chi mlaen pen wythnos ma, Lisa? Fi'n mynd i weld yr ŵyr fach yn Llundain. Ys di gael trip bach cloi, neu'n flwydd ddod, disgwyl mlaen. Lush. Ia? Wastad rhywbeth cool, go on. Wel, mae dad lawr yn penwythnos, penwythnos. Too long! Da'n ar i hir. So dwi'n gorau entertainio fo am y penwythnos, a da ni'n mynd i'r clubhouse yn Bai Caerdydd. Yw e'n foodie fel ti? Wel, neith o'n dweud na. Ie, bydd rhaid fe fo penwythnos ma. Bydd. Digon teg. Nick, beth dy ti mlaen? Wel, ni fod i cael penwythnos dawel achos o'n i'n gwyl dyn gwyrdd diwetha, ond mae Hubfest a Pride yn digwydd yng Nghaerdydd, so siwr o fod. Na'n mynd mas am 1 neu 2. Ie, cer, mwynhad y hun. Ie, diolch yn fawr. Be ni'n neud? Ni'n perfformio'n Gwyl Llan, yn ni? Da ni, Masarella a Rhys Gwynor yn perfformio yn Gwyl Llan pan wrth yma. Efo... A be? Efo Wls Gwynedd, Cube. Ie, a os chi moyn cael tycynnau, mae'n rhaid chi fynd i garage, Rhywchlyn. Garage. A mae t-shirts i gael na fyd, yn does? Gwyl Llan. Ie, oes, mae'n t-shirts yna, oes. Ni'n mynd i fod yn ôl wythnos nesaf, a sa'n gwybod be ti'n mynd i wisgo, achos ti wedi gwisgo ddau gris school start. Dwi wedi gwisgo fe'n crysau ffynci gyd o'n, falle nai. Wel, mae'n gen i 3 crys eitha ffynci yn fama. O, ti'n gofyn fenthyg, ie? Bydd, rhaid fi fenthyg. Oce, ni'n mynd i fod yn ôl ty beth, di Gwener nesaf, am 2 o'r gloch, fyddwn ni'n trafod beth sy'r teledu, ffasiwn, pob beth, yn fyddwn. Bydden, diolch yn fawr chi. Diolch yn fawr i chi. Chi'n mynd i tyco mewn? Ie, helpwch chi then i... Rhaid i fe fel fi. Beth yw Elisa? Spanakopita. Ie, joiwch hwyl y banc. Tara! Pnawn da i chi gyd.